Pasobra loke ku ta pasa oki ta Hulanda yega disidí kiko ta tuma lugá i nos ta firma un un akuerdo ku nan ta yama, pero ta Hulanda ta disidí kiko ta bin den e e akuerdo i kon mester ehekutá e e akuerdo aki. Pues nos mester sa presis kon e kos ta bai. Meskos ku awor aki tambe tin un grupo ta bai Hulanda, grupo di di konsehalnan i tambe m'a komprondé ku deputadonan tambe ta bai i Kiko nan ta bai hasi? Nan ta bai, nan ta bisa ñu hende ki dia nan ta bai, kon nan ta bai, kiko tin riba programa, ku ken nan ta papia, kiko ta bai, kiko nan ta bisa, na nomber di ken nan ta papia, pasobra si bo bai papia na mi nomber, na nomber di Boneiru, pero bo a papia ku mi pa mi bisa bo sa kiko deputado òf bo sa kiko konsehal bisa bisa tal i tal i tal kos. No tin kòmbersashon ku ningun hende, ku pueblo, antes tabata tin konsulta, awor no tin konsulta mas, pues Ta bai ta bai Hulanda, ken ta bai papia, kiko ta bai papia, no hende no sa kiko ta e programa. E kos aki ta un bagamunderia total ku bo ta neglishá pueblo i e mesun pueblo ku bo ta neglishá mañan ku Dios ke bo tin ku bin pidi na rudia pa vota pa bo, pa bo bolbe sinta den den Konseho Insular kuater aña òf bira deputado pa bo bolbe bai Hulanda bai keiru. E e kosnan aki ta dimas i e kosnan aki a kuminsá kansa mi i mi ta kere ku Mi ta oponé fuerte kontra e asuntunan aki. Mi ta spera ku e siman aki lo por bini un un programa pa bisa kiko nan ta bai hasi Hulanda. Den e kaso aki bo a hasi menshon tambe ku nan ta bini di bishita pero e parti esensial kua ta e kambio di klima ku ta tumando lugá no ta papiando riba esakinan. No, no, no ta papia riba e kosnan interesante di Boneiru. Bo ta wak, laga nos bisa ta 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 bin papia Ta bin papia tokante a duna sèn, ta bini kiko, ta bini kua, pero e kosnan struktural no ta tuma lugá. Ta bini ku ta nos ta bini ku sèn pa kiko, nos ta trese sèn pa kua, nos ta bai trese un alivio pa kiko, nos ta bai kombatá kombatí kiko, pero nada no ta tuma lugá. Bo no ta mir'é den un akuerdo integral ku bo ta bisa, ya, e kos aki ta bai tuma lugá.